makosana akulitu kuipasa moto kupomwe kasala mphindi zochepa kuti finals ya AFCON yambike uku kati pa ma Scorchers moto ya Malawi imene maso magaezi awo Cameroon pa Stade Moulay Rabat Stadium ku Morocco kumene ma Scorchers afuna kuchita zinthu zozizwitsa kwambiri tsiku limene likuti losayiwalika mbiri ya dziko la Malawi. Ntoneko amene Jomo Osman atowa mzinda wa Blantyre janapita kalekale kumene kumakhala kuipasa moto osati masewera ma Scorchers aliwoka. One. No. One. No, Zangalewa. Malawi ni one. Zangalewa. Zangalewa. This is the son we got to. See you. Hey. Okay. All right. See you. Maybe don't you want to talk about it? Shabwino taona pamenepo nawepasira moro ya mzinda wa Blantyre Isaac Jomo Osman. Zinthu zosangalatsa kwambiri, zinthu zopatsa chidwi. Jomo Osman anthu mmodzi amene amaonesa chidwi kwambiri kamakapa nkhani za masewera chesawalire mbuyo mweso ndi timu imene apanga sponsor kuchokeratu bangwe pantopa kumene amachokera nkhani za masewera zachilendo kwenikweni. Ayi bravo Mr. Mayor kumene komwe atiyimirira anthu amene sinatakwanisa kafikatu kumene pepa jati kuziwa kuti pama imene yayikidwa pa tebulo ma Scorchers yangopolisa tsikanapo bia azibwereratu ndi kumuzi $2 million pama zochuluka kopasi amaza nkhaninkhani tikhupeya kuti china chawinga temwa ndi m'bale wake Bitha so china Rose anzawo kudziwa bwino kufunikira kuti bwere ndi ndalama zimenezi zokhazonso ayi ne flag ya Malawi ingakwerere khale kuti inakwera kale padakale panopa apapa kuti no ifika patali kwambiri tempovuta kuifikira tengeraso ndi mmene achitira kumene pepa jamagaya Cameroon akudalira kwambiri oli wawo uja Mikel Behina chazikona kuti penalties anazaona kwambiri last game maso chimagwira kwambiri akudalira ameneyo maso ku defense yawo chali ndi Mali nga manga komanso liso ndi veteran uyu Mate Gabriel Aboudi Ongwene amene akudalira mtsogoleri wawo Popia Pajapopia atenga nthawi asakuoneka mtundu wa dziko limene Cameroon temasamba mchezo mutengesedwa osati masewera magaya amene wawa kose taona kuti itasuna kumeneko tinduna za masewera kagulu kake tukayipasa moto kumene lose mmene kuliri ku Malawi tono politics aisiya uko kuti anthu timatha kusempha nkhani yakhuzana ndalezi twakuyipasa moto osati masewera. Tinaona kuti mtsogoleri wa chipani cha United Transformation Movement Kaiso Kabambe konde dzulo lomwe pitatu kumeneko kuti safunanso zonena kuti akachite kuonera pa screen funa kakhale pa ground penipenipo nkoma kayipasa moto kuti achina chawinga kaziwe zonena kuti awo yonse ili pambuyo pawo tikwasiya okha funisisa zonena kuti amabwerera kumudzi Malawi khale zona kuti chikho chimene chili m'manja mwawo imene nkhani zake zikwendera lesi zokhazo soto ndakuna kuti imatiswira ambiri tikumutsala bwino kuluchayo chanapikisana nawo mpando wa mtsogoleri wa dziko chankachita kuipasa moto kuti pali maplano zachitengaso ine muchitengaso chichi ineyo muchitenga liti ichichi ndikutengatu Shabwino tamva pamenepo yankayankhulira kuti ichichi ndikutenga ichi leto asimatiswira chitakunena zona kuti khale lili kuipasa moto tino ma Scorchers akuiphula pa game imeneyi mano chimene chikufunikira kwambiri kwayikiza m'mapemphero pamene ali mu ground Mulungu awathandizire ndi cholinga choti tikwanisa kugwira ntchito yotamandika imeneyi ndi imene akuyankhulira asimatiswira kusereko kamakapo ipasa moto masewera ndithu izi ndi zimene zimafunikira kwambiri kamaka kubwera pamodzi kusapotatu timu yathu osatengera mtundu chipani dera maso chipembedzo onse ndithu nda Malawi ikize mapemphero Scorchers tino chauta wachite chifundo athandizire nkuwapasa nyonga amene akusewera pa ground kose makosana tikatsatira bwino amenenso anayankhula mtsogoleri wa dziko apita kuthalika mazayankhula zona kuti zimene achita ma Scorchers chitatu zinthu zozizwitsa kwambiri zonena kuti mbiri ya dziko la Malawi mbali ya ndale uko nkaya ndale sanakwanisepo kuchita zinthu zimenezi kamakatu kubweretsa pamodzi Malawi osatengera zipani mtundu komanso chigawo chimene amachokera zomwe ndithu ndi zoona toti masemphana magawo osiyanasiyana kamakaka kunkhani ya ndale pano napa pokhapa onse ndithu tili pamodzi pasa moto tino ma Scorchers akwanise kuiphula kumeneko esisokhazotu tsata bwinobwino atsikana amene Bitha ndi m'bale wake temwa chamasewera kumaiko akunja uko Mangalande uko anzawo soto kumeneko lesi mmene kuliri akuipasa moto osati masewera kuchita kunena zona kuti kuiphula Scorchers tentoneko amene akuipasira moto kumeneko nakono tipitirize ndi nkhani cholinga choti tikwetsala bwinobwino. We love you, Temwa! Hey, Temwa! Good luck! We love you so much! Woo! Cheer, everyone! Everyone cheer! Yeah! Bruh, if you don't bring that trophy home, don't come back. Respectfully. Tam, you're so effing goated, sis. It's insane. You're winning for the goals right now.
You're leading your team, you and your sister. Y'all are killing it. And keep freaking balling. We're all rooting for you, and we know you're gonna bring the dub home. Let's go Malawi. Let's go Timmy. Besos. Tim, we miss you so much. We love you. Keep doing what you do best and score some goals. Yeah. Mwah. Hey Tema, we love you. Good luck in the final. We miss you, Tema. We're so proud of you. Keep being a legend. Hey Tama, I'm here to wish you good luck. Keep doing what you always do, score a lot of goals, okay? Best of luck. Miss you. Bye. Don't forget us when you're famous. Don't forget about us. Shabwino taona pamenepo masoro amva amene akuchulira masoro kuipasa moto kumeneko kuti achina chawenga masoma Scorchers atakwanisa kuiphula kutapa 90+ minutes imene apasidwe mu tsiku limeneli. Ayi mmene monkhani zake ni mmene zikuyendera makosana fetu sitigona lero tili pano ndikukhulupirira kuti amalawi ambiri sagona makamaka tangoyiphula ndondero sagona khalatu chimwemwe sangalala thakonzeka mapati osati masewera zikangotiyendera kumeneko fuichi ndoti titinde ndi chikhulupiriro chimenecho mulungu atithandizira iphula kumeneko tingoyiphula kani yake ndetu ndimeneyo anthu tikhale kudumpha maspika osati masewera mpaka na mawa zoti mawa ni Monday ndoti zikhale kupita kuganyu zimenezo sizidziwika ngoti tayiphula kumeneko. Ayi mmene monkhani zake ni mmene zikuyendera makosana aso ali kumeneko Morocco komweno ma Scorchers akhale akuthamanga mu ground thamangisaro napo pia kutheka mwini maganizo pa nkhani imeneyi makamaka ipasa moto mmene ma Scorchers ali pa pitch ti maganizo tili nawo takufotokoza mu comment section mo mano tikamapereka ati kumukireso kulemekeza maganizo anzathu tisinapange subscribe channel chimene cha Fox Maya News 18 topanga subscribe cholinga kuti nkhani zambiri zikamachitika ngati kutifika kwake uzikhalako savuta.